masih jam segini. Tidur lagi ah, males banget. Ih, siapa sih? Berisik banget. Iya, apa bang? Dek, bangun dek, hei, udah siang nih lo, aku lihat. Iya bang, bentar lagi bangun. 5 menit lagi masuk lo, mandi sana. Iya bang, ini mau mandi. Dah, Assalamualaikum. Mandi udah, pakai baju udah, semuanya udah. Tinggal berangkat kuliah deh. Aduh, macet lagi. Gimana nih? Ya udah, nyalip aja deh. Halo, ya kenapa dek? Aku jatuh Jatuh di mana? Astaga, di perempatan dekat rumah, Bang. Abang cepetan sini ya. ntar lagi ya bang kesana. Tunggu ya. Aduh, sakit banget. Makanya Pak Matos yang ngebut, ketabrak jadinya kan. Iya, Bang. Namanya juga buru-buru.